coupe de mes jours s'est brisée encore pleine. Ma vie hors de mon sein s'enfuit à chaque haleine. Ni baiser, ni soupir ne peuvent l'arrêter. Et l'aile de la mort sur les reins qui me pleure, en son entrecoupé, frappe ma dernière heure. Faut-il gémir? Faut-il chanter? Chantons puisque mes doigts sont encore sur ma lyre. Chantons puisque la mort comme un signe m'inspire. Au bord d'un autre monde, un cri mélodieux. C'est un présage heureux donné par mon génie. Si notre âme n'est rien qu'amour et qu'harmonie, qu'un chant divin soit ses adieux. La lyre en se brisant jette un son plus sublime. La lampe qui s'éteint tout à coup se réanime. Et d'un éclat plus pur brille avant d'expirer. Le cygne voit le ciel à son heure dernière. L'homme seul reportant ses regards en arrière compte ses jours pour les pleurer. Qu'est-ce donc que des jours pour valoir qu'on les pleure? Un soleil, une heure, et puis une heure. Celle qui vient ressemble à celle qui s'enfuit. Ce qu'une nous apporte, un autre nous l'enlève. Travail, repos, douleur, et quelquefois un rêve. Voilà le jour, puis vient la nuit. Ah, qu'il pleure, celui dont les mains acharnées s'attachent comme un lierre au débris des années. Moi, avec l'avenir, s'écrouler son espoir. Pour moi qui n'ai point pris racine sur la terre, je m'en vais sans effort, comme l'herbe légère, quand enlève le souffle du soir. Le poète est semblable aux oiseaux de passage, qui bâtissent point leur nid sur le rivage, qui ne posent point sur les rameaux des bois, nonchalamment bercés sur le courant de l'onde. Ils passent en chantant loin des bars, et le monde ne connaît rien d'eux que leur voix. Jamais aucune main sur la corde sonore ne guida dans ses jeux ma main novice encore. L'homme n'enseigne pas ce qui inspire le ciel. Le ruisseau n'apprend pas à couler dans sa pente. L'aigle à fendre les airs d'une aile indépendante. L'abeille a composé son miel. Un rein retentissant dans sa haute demeure. Sous le marteau sacré, tour à tour chante et pleure. Pour célébrer l'humaine, la naissance ou la mort, j'étais comme ce bronze, épuré par la flamme. Et chaque passion, en frappant sur mon âme, en tirait un sublime accord. Elle, durant la nuit, la harpe éolienne, mêlant au bruit des eaux sa plainte aérienne, résonne d'elle-même au souffle des zéphyrs. Le voyageur s'arrête, étonné de l'entendre. Il écoute, il admire, et ne saurait comprendre tout part de ses divins soupirs. La harpe fut souvent de larmes arrosées, mais les pleurs sont pour nous la céleste rosée. Sous un ciel toujours pur, le cœur ne mûrit pas. Dans la coupe écrasée, le jus du pampre coule, et le baume flétri sous le pied qui le foule répand ses parfums sur nos pas. Dieu d'un souffle brûlant avait formé mon âme. Tout ce qu'elle approchait s'embrasait de sa flamme, don fatal, et je meurs pour avoir trop aimé. Tout ce que j'ai touché s'est réduit en poussière. Ainsi le feu du ciel tombé sur la bruyère s'éteint quand tout est consumé. Mais le temps n'est plus, mais la gloire, qu'importe. Cet écho d'un vain son qu'un siècle à l'autre apporte. Ce nom brillant joué de la postérité, ou qui de l'avenir lui promettait l'empire. Écoutez cet accord que va rendre ma lyre. Les vents déjà l'ont emporté. Ah, donner à la mort un espoir moins frivole. Et quoi? Le souvenir de ce son qui s'envole autour d'un vain tombeau retentirait toujours. Ce souffle d'un mourant, quoi? C'est là de la gloire. Mais vous qui promettez les temps à sa mémoire, mortel, possédez-vous 2 jours? En attestent les dieux depuis que je respire. Mes lèvres n'ont jamais prononcé sans sourire. Ce grand nom est inventé par le délire humain. Plus j'ai pressé ce mot, plus je l'ai trouvé vide, et je l'ai rejeté comme une écorce aride que nos lèvres pressent en vain. Dans le stérile espoir d'une gloire incertaine, l'homme livre en passant au courant qui l'entraîne. Un nom de jour en jour dans sa course affaiblie. Dans ce brillant débris, le flot du temps se joue. De siècle en siècle, il flotte, il avance, il échoue dans les abîmes de l'oubli. Je jette un nom de plus à ses flots sans rivage, au gré des vents du ciel qui s'abîment ou surnagent. En serais-je plus grand? Pourquoi? Ce n'est qu'un nom, le signe qui s'envole aux voûtes éternelles. Ami, s'informe-t-il si l'ombre à ses ailes flotte encore sur un vil gazon? Mais pourquoi chantes-tu? Demande à Philomèle. Pourquoi durant les nuits sa douce voix se mêle au doux bruit des ruisseaux sous l'ombrage roulant? Je chantais, mes amis, comme l'homme respire, comme l'oiseau gémit, comme le vent soupire, comme l'eau murmure en coulant. Aimer, prier, chanter, voilà toute ma vie, mortelle. De tous ces biens qui s'y bat l'homme en vie, à l'heure des adieux je ne regrette rien, rien que l'ardent soupir qui vers le ciel s'élance, l'extase de la lyre ou l'amoureux silence d'un cœur pressé contre le mien. Au pied de la beauté, sentir frémir sa lyre, voir d'accord en accord l'harmonieux délire, couler avec le son et passer dans son sein, faire pleuvoir les pleurs de ses yeux qu'on adore, comme au souffle des vents, les larmes de l'aurore tombent d'un calice trop plein, voir le regard plaintif de la Vierge modeste, se tourner tristement vers la voûte céleste, comme pour s'envoler avec le son qui fuit, puis retombant sur vous plein d'une chaste flamme, sous ses cils abaissés, laisser briller son âme, comme un feu tremblant dans la nuit, voir passer sur son front l'ombre de sa pensée, la parole manquée à sa bouche oppressée, et de ce long silence, entendre enfin sortir ce mot qui retentit jusque dans le ciel même, ce mot, le mot des dieux et des hommes, je t'aime, voilà ce qui vaut un soupir, un regret, inutile parole, sur l'aile de la mort, mon âme au ciel s'envole, je vais où leurs instincts emportent mes désirs, je vais où le regard voit briller l'espérance, je vais où va le son qui mon lutte s'élance, où sont allés tous mes soupirs, comme l'oiseau qui voit dans les ombres funèbres, la foi, cet œil de l'âme a percé mes ténèbres, son prophétique instinct m'a révélé mon sort, au champ de l'avenir, combien de fois mon âme s'élance jusqu'au ciel sur des ailes de flamme, a-t-elle devancé la mort, n'inscrivez point de nom sur ma demeure sombre, du poids d'un monument ne chargez pas mon nom, un peu de sable, hélas, je ne suis point jaloux, laissez-moi seulement à peine assez d'espace pour que le malheureux qui sur ma tombe passe, puisse y poser ses
ses deux genoux. Souvent, dans le secret de l'ombre et du silence, du gazon d'un cercueil, la prière s'élance et trouve l'espérance à côté de la mort. Le pied sur une tombe, on tient moins à la terre. L'horizon est plus vaste et l'ombre plus légère. Monte au ciel avec moins d'efforts. Brisé, livré au vent, aux ondes, à la flamme. Ce lutte qui n'a qu'un son pour répondre à mon âme. Le lutte des séraphins va frémir sous mes doigts. Bientôt vivant comme eux d'un mortel délire. Je vais quitter peut-être aux accords de ma lyre des cieux suspendus à ma voix. Bientôt, et de la mort, la main lourde et muette vient de toucher la corde. Elle se brise et jette un son plaintif et sourd dans le vague des airs. Mon lutte glacé se tait. Amis, prenez le vôtre et que mon âme encore passe d'un monde à l'autre. Au bruit de vos sacrés concerts.